Beleno wanama sincha khlaiui tai lasma sincha khlaiui tini edisi ebakaba khomolung degree college rungnogose tiprasa bai tiprasa bulai laiui urpati laiui tonglai kha tabok obono mokol rilai khinai ain phatar hani tokha kosom ni tongmani busaro hungkha munilai sinai o pati muno tuyui beleno tabok haste rangchak tipra hawo beleno lasuna sincha baba shati kiyongkha bubagra thancha hinai thancha onglai sidi hinai tipra sarongo pogri mani obose thancha onglai maya baksa borok samani obo kok soino agini nana dabura samani tipra sarok tai yongla set kalia bubagaran khorang thancha hinai samanbo khanalia sakni jamu suktoise onglai siyo kamke khasoboi warok bai tai khana lai hiya o khangrai busa rongno supuru dikeba bebon malai ngai bile oma haide ongoi tongkha tabo sak bai sak khinai puruk pharak mitmar onglai somalosona o thongmani okoglai gerikha kebo khe khaduma phununglayo kebo kha press meet khlailayo obono kokno obono sinchalayo oma haikena tini TISF by TSF rokni patimung